Чӑваш Енре ҫулталӑк вӗҫлениччен «Хӑрушсӑр хула» аппаратпа программа тытӑмӗн видеопорталне хута ярӗҫ. Кӑҫал кӑтартусене тишкерекен центрта ӗҫ аталанма тытӑнӗ. Вӑрманта пушар тухасран систермелли тата хӗрлӗ автана пӗтермелли мелсене синкерлӗ лару-тӑрӑва асӑрхаттарас тата пушар хӑрушсӑрлӑхне тивӗҫтерес енӗпе ӗҫлекен комиссин ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. 2023-мӗш ҫулта вӑрман фончӗн ҫӗрӗ ҫинче пысӑк пушарсем тухман. Тишкерӳ ирттернӗ хыҫҫӑн вӑрмансенче 11 хутчен хӗрлӗ автан ташланине палӑртнӑ. Вӗсенчен 8-шне кӗске вӑхӑтра сӳнтерме пултарнӑ. Пушара хирӗҫ кӗрешмелли уйрӑм йӗрке ҫирӗплетнӗ тапхӑрта инспекторсем 5329 тӗрӗслев ирттернӗ. Вӑрман хуралӗ саккунран пӑрӑннӑ 71 тӗслӗхе тупса палӑртнӑ. Вӗсенчен 31-шӗ пушар хӑрушсӑрлӑхӗн йӗркисене пӑхӑнманнипе ҫыхӑннӑ. Регион ертӳҫи Олег Николаев вӑрманти пушарпа ҫыхӑннӑ лару-тӑрӑва сӑнаса тӑма пилотсӑр вӗҫекен хатӗрсене туянни пӗлтерӗшлӗ пулнине каларӗ. Ку вӑл «Хӑрушсӑр хула» аппаратпа программа тытӑмӗн пӗр пайӗ пулмалла, палӑртрӗ вӑл. Кӑҫал «Хӑрушсӑр хула» комплекса икӗ структура пайне уйӑрнӑ. Видеосӑнав тытӑмне кӑҫал ӗҫе кӗртӗҫ. Ҫӗнӗ ҫулпа Раштав уявӗсенче пушар хӑрушсӑрлӑхӗн йӗркисене пӑхӑнассине те пысӑк тимлӗх уйӑрмалла. Профилактика ҫинчен тата пиротехника хатӗрӗсемпе тӗрӗс усӑ курмалли ҫинчен калакан информацие массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче тата сайтсенче анлӑн сармаллине те палӑртрӗҫ ларура. Юлия Адюкова, Виктор Степанов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.